Hello, welcome to Mainichi Nihongo. In this video, you will learn the Minna no Nihongo Lesson 27 Vocabulary List. JLPT N4 Minna no Nihongo Lesson 27 Vocabulary List. 買います。 To keep or to raise. 走ります。 Run, drive. 見えます。 Can be seen. 聞こえます。 Can be heard. できます。 Be made, completed, come into existence. 開きます。 Set up, open, hold. 心配 Worried, anxious. ペット Pet. 鳥 Bird. 声 Voice. 波 Wave. 花火 Fireworks. 道具 Tool, instrument, equipment. クリーニング Cleaning, dry cleaning, laundry service. 家 House, home. マンション Condominium, apartment house, block of flats. キッチン Kitchen. 教室 Room. パーティールーム Party room, multipurpose room. 方 Person. ぼ After. 地下 Only, nothing but. 他 Other. はっきり Clearly, plainly, distinctly. 家具 Furniture. 本棚 Bookshelves, bookshelf. いつか One day, someday. 建てます Build. 素晴らしい Wonderful. 子供たち Children. 大好き Like very much. 主人公 Hero, heroine. 形 Shape. 不思議 Marvelous, mysterious. ポケット Pocket. 例えば For example, for instance. つけます Attach, put on. 自由 Freedom, liberty. 空 Sky. 飛びます Fly. 昔
Old days, ancient times. 自分、 Oneself. 将来、 Future. Thanks for watching. For more videos, please do support my channel by subscribing.